boma likulephera kupanga investi ndalama za misonkho. Kutogeti mabiliyoni sakuoneka. Bajeti yathu zaka 5 tikugwisa ntchito katapira. Kupanda kubwereka mafuta, mankhwala, forex komanso fetereza zimasowa. Ndelero chakwera kunama kuti adzapanga investi Makanda Account. Umphawi utithane nawo ndiye mwana aliyense tizimuyikira ku banki yakabadwa 50,000 kwacha. Akadzakwana zaka 18 ndalama ija ikhala itachulukitsidwa chifukwa ndi investment yomsungira, adzakhala kale ali ndi mamiliyoni a ndalama. Chodabwisa kwambiri nkhani ya fetereza amayilimbikira 2020. Ulendo uno sakulankhula mpang'ono pomwe. Chuma cha Malawi chili munthaka. Popanda fetereza dziko lipeza kuti ndalama zosunga ku Makanda Account. Manifesto ya DPP yafotokoza bwino kwambiri za fetereza otchipa. Manifesto imene ikunena kuti kuyambira pa 16 September Malawi akhale ndi chakudya chokwanira, aliyense akhale ndi nsima, chinangwa, chilichonse chimene angadye, palibe amene adzafe ndi njala mdziko muno as long as this DPP. Menemu takamba nkhani ya fetereza. Nthawi mene aprofesa amachoka amawathamangisa mboma, tonse tikunkumirira mtengo wa fetereza. Manifesto ikunena kuti fetereza subsidy uja abwerera ndipo mtengo wake ngochepa. Takambamo nkhani ya ulimi, takambamo za ulimi wanthirira kuti anthu tidye chakudya chokwanira komanso tigulitse kunja kuti forex zibwera. Ana aphunzire sukulu kuti adzakhale pabwino, asadikire kusungidwa ndalama ndi boma. Akuluakulu akulephera kusunga zawo za ku MRA kumakhale akatapira, ndi akubwera nkumatinamiza akuti Makanda Account 2043. Bana profesa akunena kuti kuyambira boma laso pano likubwerali primary school ndi yaulere inde, koma ikhalano yaulere zenizeni. Palibe mwana ndi mmodzi yemwe amene azilipira development fees ayi. Akachoka pamenepo mwanayu apite kuti ku secondary. Kuyambira chaka chikubwerachi secondary school ikhalanso yaulere. Midzi mwana mbiri akulephera kulemba mayeso chifukwa makolo ndosauka. Alibe ndalama yogulira bonya akapeza kuti examination fee. Ena manena kuti inde timapita ku skulu koma timalephera kupita chifukwa kumeneko timakalipira zina ndi zina. Kuyambira chaka chikubwerachi manifesto ikunena kuti mafees amanebu kandi a PSLC kandi a JC kandi a form 4 mafees onse ata. Mupite ku Capitol Hill wachuluka mbuzi zosapita ku sukulu. Mayiwa ndiwo bwana anasankha kuti akhale running mate. Timvane pang'ono. Anasankhidwa kuti akhale running mate wathu pali zifukwa. Choyamba ndi mayi amene ali ndi experience. Chifukwa choti ali ndi experience boma laonongeka kwambiri. Kwawola ku Capitol Hill panafunika munthu amene amadziwa malamulo, wakhala mboma, wozika maganizo, komanso wa experience amene angatisunga bwinobwino akakhale ku Capitol Hill. Mayi
takulandirani andife tikuthandizani zikomo kwambiri. Tikalowa m'Baibulo, Profeti Elisa ananyozedwa ndi achemata, pobwenzera anawatemberera. Mawu a Mulungu akuti ekresi temberero lopanda chifukwa siligwira ntchito. 2 Mafumu 2 verse 23 mpaka 24 akunena kuti atawatemberera achinyamatawa anapeza tsoka, kunatuluka chimbalangondo. Lero taona Jairus chakwera. Akuluakulu ni mdambo mozimira moto. Moto wayatsa chakwera, kulibenso dambo lina koma pita munthalika. Kulibe ndiwo iwali biza akuti wakula. Wakula ndiwo kalamba. Kodi ife tifuna iwazi kanyamula miyala? Tifuna akalime kumunda wa munthu? Tifuna akalime kumunda wa chakwera? Akachite ganyu kwa chakwera? Inu ya accomplished constitutional lawyer. Kwa America tinali limodzi. America imakudziwani, Britain imakudziwani, China imakudziwani. Ndeti dendaula kapu kwa chabechabe hapo. Bible kunena kuti ngakhale ananyozedwa ndi achemata, Profeti Elisa anawapulumutsa kunjala. Economic Recovery Committee yokonza dziko lino, komiti imene yamaliza ntchito yake. Report is ready kuti beginning September 17th tikita implement program imene. Tiyamba program yokonza dziko lino. Tipange debate manifesto wonse. Ena yatusi manifesto tuya. Amene manifesto amene tunalula likitu. Unalula likitu mene yedi. Imene manifesto ndiye ndikuthokoze na president kuti muli ndi timu. Oti pa 16 September pano inudi ndi mpulumusi. Achakwera panga chani kumpoto. Profesa, manifesto titaiona ife achinyamata ndivosangalala kwambiri. Kukalonga bwana, munatimangira technical college, Ngara technical college bwana. Munatimangira stadium bwana. Kuli asilikali nawonso ali ndi mavuto awo omwenso ali mmenemu. Takamba za Malawi Defense Force, Malawi Police Service, Malawi Prison Service, takamba za immigration, mapasipoti zona. Mapasipoti kalekalepo anthu ankayenda ndi pasipoti ya Malawi monyada kupita dziko lina lililonse. Pano pasipoti kungochoka nawo dziko muno akumakumanga sigwira ntchito. Manifesto ikunena kuti tibwezera mphamvu ya passport. De panondo ukapolo wanjawa, ukapolo panandawama, onse ni ukapolo, kanso ukapolo wankhanza, opa boma, losiyana-siyana. Koma kuno ndi kwathu, this is our own country, kwathu kuopa. Anthu asamaope boma. People should respect government, but not fear the government. Akuluakulu, history is the best teacher. Dzulo bwana atavutana usiku kwambiri kukambirana. Monga mukudziwa enafe takulira kuchitetezo. Ngani inavuta ndi asonkhano uno, kodi kusonkhano uno kuti bwana mubwererenso chifukwa cha information tinayilandira ya anthu ofuna kupangani chipongwe.
tinakuwuzani bwana kuti bwerani tikaona mmene tingachitire. Ndi chifukwa chake lero mwina kwa nthawi yoyamba anthu mukadabwa kuti bwana atiyankhula atakhala pa mpanadenga. Bwana tikusimikizireni pamodzi ndi nyamata wanu Chisale, nyamata wa chitetezo ndi anyamata wanu wonse kuti bwana tikutetezani. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. We need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa, kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera, kukuoneka kuti kulibe anthu. Ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima.